Вӑрмар тӑрӑхӗнче ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлчӗ. Район тӗп больницинче те ырӑ улшӑнусем. Мӗнлерех Елена Дмитриева корреспондент каласа кӑтартать. Ҫӗнӗ медицина пункчӗн алӑкӗ Шӑхальте кӑрлач уйӑхӗн вӗҫӗнче уҫӑлнӑ. Ялта пилӗкҫӗре яхӑн ҫын пурӑнать, вӗсенчен утмӑлӑшӗ ачасем. Нумайӑшӗ вырӑнти пӗлӳ ҫуртне ҫӳреҫҫӗ, шкул ҫулне ҫитменнисен ушкӑнӗ те пур. Фельдшер валли ӗҫ ҫителӗклӗ. Саккӑрмӗш ҫул ялти халӑха Наталия Волкова йышӑнать. Малтанах вӑл кивӗ сиплев ҫуртӗнче ӗҫленӗ. Халӗ вара ҫӗнӗ медицина пунктне куҫнишӗн питӗ хӗпӗртет тухтӑр. Сӑмах май, ФАПа кӗске вӑхӑтра, икӗ уйӑхра туса лартнӑ. Пирӗн основной ӗҫ шутне кӗрет диспансеризаци ӗнтӗ вырӑсла каласан. Диспансеризаци унта давлени виҫмелле, рост-вес виҫмелле, юнсем илмелле, показательсене тӗрӗслеҫ врачсем. Вара начаррисене эпир Урмара яратпӑр, Вӑрмара яратпӑр хамӑр район больницине. Врач килет кашни уйӑхра, пӗр хут пирӗн ҫакӑнта. Халӑх питӗ килнине питӗ кӗтсе тӑрать, питӗ кӗтеҫ, питӗ юратаҫ врач килнине. Унсӑр пуҫне медицина пунктӗнче прививкӑсем те тӑваҫҫӗ. Нумай ҫул ялти ҫынсен сывлӑхне Валентина Васильева асӑрхаса тӑнӑ. Халӗ 80 ҫула ҫитнӗскер ӗҫтешӗ патне пулӑшу илме ҫӳрет. Мучӑрмӑра ӗҫленӗ 17 ҫул. Ҫакӑнта ӗҫленӗ 12 ҫул эп кунта ӗҫленӗ. Ҫакӑн ялта лайӑх амбулатори тутӑланӑ ял халӑхӗ савӑнать. Эпир ват ҫынсем савӑнатпӑр. Аякка кайса ҫӳресси пулмасть. Ял халӑхшӑн ку питӗ питӗ пысӑк праздник, питӗ савӑнӑҫлӑ япала. Эпир ват ҫынсемшӗн уйрӑмах лайӑх питӗ. Шӑхальтен Вӑрмара ҫитме 20 ҫухрӑма яхӑн. Фельдшер ял ҫыннисене район больницине машинпа ӑсатма пултарать. Унсӑр пуҫне йывӑр чирлисем патне тухтӑрсем хӑйсемех килееҫҫӗ. Ҫакӑн валли медицина учрежденийӗн ятарлӑ транспорт пур. Сӑмах май, сиплев ҫуртне иртнӗ виҫӗ ҫулта ҫӗнӗ машинсемпе тивӗҫтернӗ. Машинсем питӗ ӑшӑ, лайӑх. Запчаҫсем кирлӗ мар. Эпир ҫӳретпӗр, машинсемпе ҫӳретпӗр. Участковый врачсемпе ҫӳретпӗр тата неотложкӑпа ҫӳретпӗр и анализсемпе ҫӳретпӗр Шупашкара. Пӗлтӗр Вӑрмар больници те палӑрмаллах улшӑннӑ. Кивӗ тӑватӑ хутлӑ ҫурта тултан та, шалтан та юсанӑ. Сиплев учрежденийӗнче ҫӗнӗ сӗтел-пукан вырнаҫтарнӑ. Чи пӗлтерӗшли вара хальхи медицина хатӗрӗсемпе тивӗҫтерни. Вӑл шутра маммограф, флюорограф, ӳпке сывлаттармалли аппарат. Олег Волков тӗп тухтӑр больницӑна иккӗмӗш ҫул ертсе пырать. Ӑна кунта тӑрӑшакансем хисеплеҫҫӗ. Пирӗн главный врач Олег Александрович вӑл мӗнле сӑпайлӑ, хӑйне хӑй тытма пултаракан лайӑх организатор, вӑхӑтра вӗрентсе пырать, вӑхӑтра пулӑшать, ҫитменлӗхсем кӑтартса пырать. Больницӑра кадр ыйтӑвне татса парассипе тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Пӗлтӗр кӑна «Земство тухтӑрӗ» программӑпа пӗр специалиста йышӑннӑ. Кӑҫал та вӗсене кӗтеҫҫӗ. Сӑмах май, Чӑваш патшалӑх университечӗн медицина факультетӗнче халӗ Вӑрмар больницинчен направленипе 22 студент вӗренет. Алла диплом илсен ҫамрӑк специалистсене кунта хапӑл туса кӗтеҫҫӗ. Иртнӗ икӗ ҫулта Вӑрмар округӗнче икӗ фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлнӑ. Ырӑ улшӑнусем татах та пулӗҫ. Кӑҫал тепӗр медицина ҫуртне, тухтӑр амбулаторине тата пӗтӗмӗшле практика врачӗн офисне хута яма палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Татьяна Иванова, Виктор Степанов.